Стыр генийӕн нӕ бантыст хӕдзӕрттӕ саразын ӕмӕ йӕ фӕстӕ кӕстӕртӕ ныууадзын, фӕлӕ йын бантыст ирон литературӕйӕн фидар ӕмӕ нӕфӕцудгӕ бындур сӕвӕрын. Хетӕгкаты Къоста ӕрмӕст ирон адӕмы сӕуӕхсиды стъалы нӕу, фӕлӕ йӕ ном арвы нӕрдау дӕрдтыл хъуыстгонд у. Йе ппӕт царды бонты суанг хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ дӕр карз тохы бацыд ӕнӕрастдзинадимӕ. Цардмӕ куыддӕр фӕзынд, афтӕ баййӕфта карз ӕфхӕрд, цардӕй ахицӕн йӕ ныййарӕг мад. Афтӕ чысылӕй дӕр ын раст цыма йе нахуыр тых банкъардтой, уыйау ӕй хъавыдысты бабын кӕнынмӕ, ома йӕ йӕ мадимӕ удгасӕй баныгӕнынмӕ. Фӕлӕ цардмӕ генитӕ уымӕн нӕ фӕзынынц ӕмӕ ӕвӕдӕй фесӕфой, цы нӕ карз тӕрхонӕн рахаста дуг. Йӕ царды хуыздӕр бонты арвыста талынг ӕмӕ уымӕл ахӕстӕтты, цалдӕр хатт йӕ хъавыдысты фӕхъӕстӕ кӕнынмӕ дӕр. Йе взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ тох кодта уӕззау низтимӕ, йӕ ныхмӕ уыдысты, уӕды дуджы бартӕ кӕй къухы уыд, ӕппӕт уыцы хицауад. Йе ргом, ӕнӕхин уарзтӕн ын ӕмбӕлон аргъ не скодтой йӕ уарзон сылгоймӕгтӕ дӕр, кодтой йыл алыхуызон цъыфкалӕнтӕ. Фӕлӕ нӕй, никӕй бон бацис гени удварн басӕттын. Фидар уидагджын бӕлас тыхдымгӕйы ныхмӕ куыд хъӕддыхӕй фӕлӕууы, афтӕ нӕ фӕцудгӕ фӕлӕууыд Къоста дӕр фыддуджы ныхмӕ. Къостайы ӕфхӕрджытӕн кӕд ӕмӕ стыр бартӕ ӕмӕ хъомыс уыд сӕ къухты, уӕддӕр сын сӕ нӕмттӕ дӕр ничиуал зоны абон. Кӕд ма сӕ искуы иунӕг хатт ӕрхъуыды кӕнынц Къостайы цардвӕндаг иртасгӕ, уӕддӕр ӕвзӕрырдӕм. Къостайы ном та тӕмӕнтӕ калы арвы тыгъдадӕй ныр 157 азы. Азтӕ дзӕвгар рацыд. Къостайы дуне иртасгӕ дӕр ахуыргӕндтӕ бирӕ зонадон куыстытӕ фӕфыстой ӕмӕ фыссынц. Цымыдисон уый у, ӕмӕ иу адӕймаг уыйбӕрц курдиаттӕй куыд фӕцис хайджын. Къоста уыди математик, Къоста уыди ӕвзагзонынады дӕсны, Къоста уыди кинорежиссер, Къоста уыди аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Къоста уыди актер, Къоста уыди дирижер. Мӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕ не сты. Арран дӕр дзы Къоста. Къоста уыди музыкант. Къоста цы нӕ кафт Европаг кӕфтӕ кӕй хонӕм, уыдонӕй. Ме фыссынц уыцы ран мӕнӕ гуырдзиаг композитортӕ. Хӕусы кӕфтытӕй дам иу сындӕггай рахызтис ирон хонгӕ, ирон къахфындзтыл кафтмӕ. Уыдӕттӕ талдзурӕг сты мӕ Къостайӕн ӕмбал ирон аивады нӕ уыди. Алцӕмӕ уыди рӕхсын, алцӕмӕ. Къостайӕн бирӕ хуызгӕнджытӕ разынди, цӕмӕй ол йӕхи пьесӕ Дуня ӕвӕрд ӕрцыдаид. Мӕ суанг уыцы куырдиӕттӕ ахӕццӕ сты Петербургмӕ, мӕ йын бар радтой. Дуня Петербург дӕр ӕвӕрд ӕрцыди, фӕлӕ Дуня сӕйраджыдӕр ӕвӕрд ӕрцыдис Пятигорскы. Пятигорскы сӕ фӕндон уыди, цӕмӕй Къоста искӕцы ролы ахъазыдаид. Йе нӕ дзурын цы ролы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдаид Светловы ролы, уымӕн мӕ нӕлгоймӕгтӕй Светлови ӕвӕрццаг фӕлгонц. Фӕлӕ Къостайы бафӕндыди, цӕмӕй Дунайы фӕлгондзы хъазыдаид Анна. Мӕ Анна уыцы хъуыддаг сарӕзта. Еныр дзы баззад ахӕм мысинаг. Уыцы хъуыддаджы хомӕ Къоста ролыл кӕдӕй фӕндыди, уӕддӕр уыдон не сразы сты Къоста роль райстаитой, уымӕн ӕмӕ дам, ды режиссер куы нӕ уайад, махӕн спектакль йӕ къахыл не слӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ Къоста хӕст кодта режиссеры роль. Мӕ цы сылгоймаг фыссы, уый иу сценӕйы афтӕ фыссы, фӕстаг акты адӕм ӕркуырдтой авторы ӕмӕ, дам, азгъордтон фӕссценӕмӕ иу ран, иннӕ ран ме ссардта кӕмдӕр мӕ ныххӕцыди тыххӕй агурынц адӕм, агурынц адӕммӕ. Къоста сценӕмӕ ӕрбахызт мӕ сӕ хъазгӕ куы федта, ацы ус фыссы. Уӕд афӕлдӕхтам фырхудӕгӕй йӕхӕдӕг. Нал, дам, чъицыдта, фырхудӕгӕй ратул-батул кодта. Мӕ стӕй фыссы Къоста, афтӕ дам уый ӕнхъӕл никуыддӕр мӕ мӕ пъеса афтӕ рӕвдзӕй цӕудзӕни сценӕйыл. Мӕ кӕзӕны хъӕуы адӕмы цинӕн дӕр кӕрон нал уыди, суды налгъуызы фарстыл дзурӕг сты. Уымӕ гӕсгӕ нырма дӕр бирӕ ис Къостайы цардвӕндагӕй аууон бынӕттӕ. Къостайӕн йӕхицӕн фыст у, бӕлвырд у, Къостайӕн йӕ мады хо уыди дӕлӕ Варианмӕ чындзыдзыд. Уыцы хъӕуи дӕлӕ Гурмӕ ввахс, мӕ уырдӕм чындзыдзыд ис. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр цымыдис кодтон, чи уыдаид уыцы лӕг, уымӕн ӕмӕ Варианы хъӕуӕн дӕр, Вариан дӕр Гур дӕр йӕ алыварс хъӕутӕ кӕд сӕ мыггӕгты кӕрӕттӕ фӕивтой, уӕддӕр фылдӕр ирӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ иу ӕрмӕджы разындис, Уыдис уый дӕр ӕфсӕддон лӕг. Къоста уырдӕм йӕ мады хо ма рахсыди, уый тыххӕй йӕ дзурын. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй баззади мысинӕгтӕ Къостайӕн йӕхи ныхӕстӕ дӕр. Ӕрхъавыдис хӕуым Къоста хӕдзар аразынмӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕм тыхсын диссаг касти, Къоста йӕхицӕн хӕдзар куы сарӕзтаид, уӕд. Уыдтам ма иу рӕстӕджы Сурамы дӕр. Мӕ плитӕ иу хӕдзармӕ бахаудтӕн ӕмӕ мын уыдон кодтой иу ран цыдӕр станогы цъӕлтӕ, ерысы уыдысты, сӕ куыд ӕртымбыл кодтай, цы зоны мафта, Къоста, мӕнӕ фыд зонгӕ уыдысты. Куыд мӕ кӕсай, ӕмӕ Къоста, дам, нови афоны ваннатӕ иста, мӕ уый саг у, уый фыст у, бӕлвырд у, Къоста дыууӕ хатты нови афоны уыди, йӕ къахы тыххӕй ссыды туберкулезын уыдис, мӕ ваннатӕ иста. Мӕ Къоста баззад иу хсӕв Хашуры вокзалы. Мӕ вокзалы хъахъхъӕнӕгтӕ уыди Плитӕй Хосы хӕдзарӕй. Ме ракодта сӕхимӕ. Мӕ домӕнӕй фӕстӕмӕ нӕ хӕдзармӕ рахсыди, мӕ мам кӕимӕдӕрты сиуи ӕмӕ, дам, цыдӕр цы цы зыдта, уый дӕр прокламацийӕ мыхуыр кодта. Ерус хӕдзармӕ загътой, нӕ фыды хомӕсты Тбилисы уыцы нывтӕ. Мӕ ныццыдтӕн Къамочи тъире, ссардтон уыцы квартирӕ, сылгоймаджы дӕр ссардтон, фӕцинтӕ мыл кодтам дӕр, гуырдзиаг ус уыди, цыппар лӕппу йын уыди, уыдонимӕ дӕр базонгӕ дӕн. Мӕ сӕ ныхас хӕуыл фӕци, рӕстӕджы фӕтарстыстӕм, мӕ ппӕт нывтӕ дӕр басыгътам. Мӕ уыцы фадыджы мӕнӕн ногӕй баф исты саразынмӕ бафты мӕ къухы ницы, ницы бафтыдис. Еныр бирӕ ныхӕстӕ ис. Леуан хуымӕтӕг лӕг нӕ уыди. Леуан уартӕ Чехияйӕ райдианмӕ кӕм цы нӕ хӕстыты иста и Остбӕстӕйы уыди. Мӕ фӕстаг хатт йӕ дыууӕ къахы дӕр фӕцӕф сты. Мама лӕугӕ скодта, службӕхъом уыдис, фӕлӕ йӕхи ракурын кодта. Гъеуӕд мӕ Дзӕуӕджыхъӕу хӕххон милицӕйы хистӕр ссис. Мӕ ацы хъуыддӕгтӕ гъеуӕдмӕ хауд. Къоста сидзӕрӕй хъомыл кодта мӕ Дзӕуӕджыхъӕуӕй Нармӕ у науӕд 4 километры. Мӕ йӕ сывӕллон куыдтӕ хъомыл кодта, цавӕрты уый, кӕй зӕгъын хъӕуы, цъус зын зӕгъӕн у. Нырма зӕгъын хъӕуы уыимӕ Леуан хӕххон лӕгӕн куыд бантысти паддзах хицауадӕй зӕхх райс быдыры ӕмӕ дзы хъӕу сараз. Уый та дзурӕг у, мӕ паддзах хицауады цӕсты Леуан кадджын уыди. Йӕ хорзӕхтӕ дардыл уыдысты. Фӕццӕгӕн ӕндӕр нацийӕ, стырдӕр нацийӕ куы уыдаид, уӕд йӕ пъагӕттӕ дӕр егъаудӕр уыдаиккой. У, фӕлӕ йӕ хорзӕхтӕ бирӕ уыдысты, бирӕ хӕстыты иста хайад. Ӕмӕ равзӕрста Хъӕрӕсейы зӕхх, Черкъесты зӕхх, Лабӕ. Къортъомӕ бахаудта куыд Георгиевско-Осетинское село. Лабӕйы сӕрмӕ уалӕ иу тигъыл ис стыр храм. Аргъуан схонынӕй мӕ бон нӕу, мӕ рагон арӕзт у, дыууадӕсӕм ӕнусы арӕзт. Уалӕ Цъунаронӕй дыууӕ хатты егъаудӕр у. Мӕ аланты у. Мӕ сын загъта, Леуан ам цӕмӕ равзӕрста, Леуан? Леуан нӕ хъуаджы нӕ равзӕрста, ай нӕ фыдӕлты зӕхх. Уӕдӕ уалӕ цӕмӕ цӕрыс? Тыбылты Алыксандр 36 азы сагъӕс кодта, зӕгъгӕ, Къостайӕн ма зонӕм ӕрмӕстдӕр йӕ ном, фӕлӕ ныр Алыксандр куы фенид Къостайы кад, уӕд фырцинӕй фераид. Тыхсын хорз ӕрмӕджытӕ баззади, мах чи хъӕуы, ахӕмтӕ Херсоны тыххӕй. Херсоны тыххӕй дыууӕ хӕдзары фыссынц. Сӕ иу фыссӕфта Къоста уыди нӕ фатеры цӕрӕг. Уӕдмӕ фӕцарди ӕрмӕстдӕр дыууӕ мӕйы. Дыууӕ мӕй фӕцарди, фӕлӕ не авӕрмӕ бакастысты фӕлурс, къӕсхуыр. Йӕ хуыфынӕй, дам-иу не нцади. Махӕм диссаджы бинонтӕ уыдысты, мӕ нӕхсыр никуы уагътой, сӕхи къухӕй ныхсыр дардтой, мӕн сӕ бон цы уыди, уымӕй ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ алы бон дӕр тыхстис иу стыр хъуыддагыл. Кадр цӕудзӕн гӕххӕтт ме ссӕрибар кӕныны тыххӕй. У, фӕлӕ уыцы гӕххӕтт рагмӕ, дам, куы цыди, уӕд-иу тыхстис ӕмӕ махӕн, дам, нӕ уавӕр самыдта, гъӕумӕ йын ныфсытӕ ӕвӕрдтам. Мӕ куы зӕгъынц, афтӕмӕй материалон ӕгъдауӕй дӕр ӕххуыс кодтой. Сагӕй афтӕ мӕгуыр дӕр нӕ хуыдтой, уымӕн ӕмӕ аргъуаны закъазтӕ ӕххӕст кодта уыдон нывтӕ. Мӕ дам-иу кӕд йе хца ххӕстӕй нӕ бафыстой, кӕд ыл сайдӕй цыдысты, мӕ дам уый хӕдзары хицау афтӕ мӕ бинойнагмӕ дам тынг хъыг кастис. Мӕ дам-иу Къоста афтӕ хцайы тыххӕй сайдийӕн ницы у, хцайы тыххӕй лӕг нӕ цӕры, хцайы тыххӕй лӕг нӕ кусы. Тынг, тынг дам иуыл нӕ бамӕт кодта. Фӕлӕ уыдон хӕуи зӕгъынц, йӕ тыхст уавӕртӕ ӕхцайы аххос нӕ уыдысты, цас уыдысты йе нӕниздзинады аххос. Къостайӕн дарддӕр иннӕ адӕмтыл куы дзурӕм, Къостайӕн йӕ царды иууыл егъаудӕр лӕггад сылгоймӕгты рдыгӕй бакодта Варвара Григорьевна Шредерс. Ахуыргонд ус, йӕ рӕстӕй Дзӕуӕджыхъӕуы цардис. Къостаимӕ сӕ райдианы фембӕлд тыххӕй мӕ бон зӕгъын ницы у, фӕлӕ Къоста уырдӕм цыди хӕдзармӕ, уымӕ. Кӕзӕнӕ хъӕуы мады бынат ин уыди, ме рӕвдыдта куыд хъӕбул, афтӕ. Къоста хормаг ууыл-иу никуы басасти, фӕлӕ-иу ӕй сылгоймаг базыдта, хай зыбыдтаджы хормагӕй кӕй ӕрбацыдис. Ӕмӕ хӕумӕн дӕр Петербургӕй уӕззау рынчын операцийы рӕстӕджы ӕмдзӕвгӕ у, фӕлӕ куыд писмо, афтӕмӕй ӕрвыста, мӕнӕн ам ничи, мӕ мам йӕ хъуси фӕдара уый нӕй зам иунӕг дӕн, ам хъӕрзӕг адӕм бирӕ ин дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дам, мӕ фӕнды фӕстӕмӕ уӕддӕр мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Фӕлӕ ма дам уырдӕм дӕр куыд фӕцӕуон, иуӕй къуылыхӕй, иннӕмӕй лӕдзӕгимӕ. Къостайӕн адӕм стыр аргъ ӕмӕ цыт кӕй кӕнынц, уымӕн ӕвдисӕн йӕ ном ын цы бирӕ уӕнгтӕ ӕмӕ хъӕутӕ хӕссынц, уыдон. Йӕ номыл цыртыты арӕзт ӕрцыд канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Санкт-Петербург, Пятигорск, Кисловодск, Ставрополь, Тбилис, балхъайраг горӕт Кирджали ӕмӕ ма суанг Лондоны дӕр. Йӕ номыл ис паддзахадон преми, Владикавказы центры та музей. Фыстӕджытӕ баззади Ольгайӕн адӕммӕ, адӕмӕй Ольгамӕ. Дзасохты Гигойӕн, Уасилӕн, бирӕ чидӕртӕ фыстой мӕ Къостайы сӕ раздӕр фарстой йе нӕниздзинадӕй. Лабӕ дард у. 300 километрӕй фылдӕр у Дзӕуӕджыхъӕумӕ ӕмӕ уӕд уавӕрты уырдӕм цӕуын кӕй хъӕуы Къостайы хӕлӕрттӕн дӕр ӕнцон нӕ уыдис. Стӕй уыдон дӕр фӕрӕзтӕй хӕст нӕ уыдысты. Мӕ кӕй хъӕуы Къоста уыцы рӕстӕджы рохуаты аззадис. О, фӕлӕ стӕй йӕ амӕлӕтӕй фӕстӕмӕ, йӕ амӕлӕт куы айхъуыстис, Кавказы газеттӕ ныммыхуыр кодтой уыцы хабӕртты. Гъеуӕд сӕ хъуыдытӕ дзурын райдыдтой алыгъуызон нациты минӕвӕрттӕ. Дыккаг уыимӕ Къостайӕн йӕ сӕйраг юбилейтӕ райдыдтой 39 азӕй. 39 азы 80 азы хӕст кодта Къостайы райгуырдыл ӕмӕ гъеуӕд Уырысы делегацийы хистӕр, фысыд хистӕр уыди Фадеев. Мӕ Фадеев диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта Къостайы ингӕны уӕлхъус ӕмӕ йе ныр ӕппӕт ныхӕстӕ дзурӕн нӕй, абон дӕр цӕвиттонӕн хай хӕссӕм. Фадеев Къостайы схуыдта ирон адӕмы Леонардо да Винчи. Къостайы лӕггадгӕнджытӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, бирӕ уыдис. Еныр Хуссар Ирӕй фыццаг зонгӕ ирӕттӕй уыди Томайтай Мате, Тбилисы ӕфсӕнвӕндаджы кусӕг. Ӕмӕ Матейӕн хорз ӕддӕ баззади мысинӕгтӕ. Къоста Матетӕм фӕцардис 10 боны. Хъуыддаг уый мидӕг уыди, цыма дӕлӕ Гуры ӕлдар Сатихъары экзекуцийы куы рбадти, уӕд дыгъуызтӕ ныццыдысты Къостамӕ. Мафтӕн цӕугӕдӕй нӕ уыди ӕнӕхъӕн къуыри бахъуыдысты фӕндагыл, ссардтой Къостайы. Мастӕй Къоста дӕр Тбилисмӕ файтоныл фӕцыдис. Мӕ иу бон мӕ нӕ ныххӕццӕй. Ӕмӕ йын дзы уыди Томайтӕй Хъӕлцыхъо зонгӕ. Мӕ бынаты нӕ разынди. Мӕ Къоста йӕхимидӕг батыхст, йе кӕмӕ бацуа, кӕмӕ баззайа, ӕмӕ йын чидӕр афтӕ, мӕ мам тыхсгӕ ма кӕ. Йе фсымӕр дам ам цӕр, мӕ кӕзӕнхъӕу хӕрз ӕфсымӕртӕ нӕ уыдысты, мӕ йын бацамыдтой адрес, мӕ бацыди Матетӕм. Мӕн базонгӕ кодта йӕхимӕ, Мате Кӕзӕныхъӕу Къостайы кой хъуыста. Стӕй йе рвадимӕ дӕр ма Мате уыдис раззагон кусӕг, уыцы ран нымад лӕг уыдис, стӕй дзырддзӕугӕ лӕг уыдис. Мӕ Кӕзӕныхъӕу хӕдзармӕ ирон лӕг, ирон лӕджы йӕ дуарӕй куыд хъуаза. Ӕмӕ 10 боны та уый тыххӕй баззади, цӕмӕй хицӕуттӕй алкӕмӕ дӕр бахаудаид. Ӕрмӕст иу ран аразгӕ нӕ уыдис. Мӕ уӕды уагӕвӕрды хъуыддӕгтӕ иуылдӕр уыдысты ӕфсӕддонтӕм. Зынгӕ советон поэт Расул Гамзатов йӕ мысинӕгтӕй сӕ иу афтӕ фыста, зӕгъгӕ, уыдтӕн Японы ӕмӕ куыд федтон, афтӕмӕй Японы тынг хорз зонынц нӕхи Къостайы. Къостайы хуызӕн адӕймӕгтӕн басӕттӕн ӕмӕ мӕлӕт нӕ вӕййы. Иу рӕстӕджы фӕзындис ахӕм улӕн, ӕмӕ скодтой Гаппойы Къостайы знаг. Фӕлӕ абон ӕндӕр ахасти, ацы фарстытӕм абон ӕндӕр цӕстӕнгас ис. Ӕз ӕй фысгӕ дӕр кодтон, нӕ кусӕг уыдтӕн нӕ институты, ма мӕ зонадон конференцитӕ иу рӕстӕджы Дзӕуӕджыхъӕуы институты бадтӕн, зонад-иртасӕг институты литературӕйы хайады хистӕр Ардасенты Хадзыбатырмӕ. Ӕрбахуыстӕуыди мӕ иу ус бар ракуырдта, бахизыны бар ис, ис. Ӕрбахызтис, нӕ дыууӕ къухтӕ райста, Хадзыбатыр ӕрбадын кодта ӕмӕ йӕхи бацамыдта, ӕз дӕн Гаппойы хо. Ӕз дӕр ӕй никуы федтон, мӕ Хадзыбатыр 11 азы гуырд уыди мӕ Кӕзӕны хъӕу кӕд зыдта, уый хъомӕ зыдтаид мӕ уый дӕр фӕдис кодта. Ӕрдӕм тыххӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм. Мӕ дам Гаппойы фыд кой кӕнынц, уый уыди хсай дыккӕгӕм азы. Уатур рынчын куы сси, уӕд та мӕ нӕхимӕ ӕрбакодта. Мӕ дам мӕнӕн мӕ куыст ныууадзын кодта ӕмӕ мын загъта, мӕ хо, уыцы мыстӕн сфиддзынӕн, ды мын Къостамӕ кӕс. Мӕ дам 6 мӕйы ӕз кастӕн Къостамӕ, цалынмӕ дам ӕй Ольга Лабӕмӕ нал ласта, уӕдмӕ. Къостамӕ дам Гаппо уыдысты тынг хӕлӕрттӕ, Къостамӕ Гаппойы хсӕн хыл никуы уыдис. Къостаимӕ зулдзых куы уыдаид, уӕд мӕнӕн мӕ куыст нӕ ныууадзын кодтаид, мӕ Къостамӕ афтӕ нӕ зылдаид. Ацы хабар дыууӕ адӕймаджы ракодтой, стӕй ирӕттӕй кой, Гаппотӕм куыд хуыссыди Къоста, Гаппойы хойӕм куыд кастис, Гаппойы хойӕм куыд зылдис, хостӕм ӕндӕртӕн Гаппо куыд ӕлхӕдта, цалынмӕ Ольга Лабӕмӕ нал ласта, уӕдмӕ. Къоста цыфӕнды уавӕры дӕр йӕхи сӕрмӕт никуы кодта. Йӕ мӕт ӕмӕ сагъӕс уыдысты йе фхӕрд адӕм ӕмӕ Ирыстон. Уыцы хъуыды тынг ирдӕй зыны йе мдзӕвгӕ «Катайы». Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзы. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлдзӕхӕй уӕлдзӕхӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын, хъӕрмӕттӕм дӕр хъусы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй. Дӕ искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй. Дӕ фидар фӕлтӕрты риуӕй хъусын хӕрзы. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕхӕй уӕлдзӕхӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъары мӕ фӕзын. Ӕрмӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагы мӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мад. Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, дӕ искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Нӕ байсӕфт Къостайы ном ӕмӕ кад, нӕры Иры алы кӕмтты, фӕлӕ ма йын ирон адӕм йӕ фӕстаг фӕдзӕхст дӕр куы сӕххӕст кӕниккой. Уӕззау рынчын куы уыди Лабӕйы, уӕд ӕм хъӕрӕсейӕгтӕ рынчынфӕрсӕг бацыдысты фарастӕй. Фыст у уый дӕр ӕз ӕй не рымысыдтӕн. Ӕмӕ Сӕрма нӕ базыдта, стӕй йын алчидӕр йӕхи куы загъта, уӕд сыл фӕцин кодта. О, фӕлӕ мӕгуыр йӕ ныхас ӕргом уыди, мӕнӕй уын пайда нал и, фӕлӕ мӕ фӕстӕ нгомӕй цӕрут, хъӕлӕба ма кӕнут, хыл ма кӕнут, хӕларӕй цӕрут мӕ фӕстӕ. Мӕ хӕвдӕттӕ йӕ фӕстаг фӕдзӕхст уыдысты канд уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕйраджыдӕр йӕхи адӕмӕн. Додой фӕкӕнӕд мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, сау фӕныкӕй куы фенин фӕлтау, зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, иумӕ уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау, искӕйы зӕрдӕ уӕ зыназгӕ ризӕд, искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, дзыллӕйы мастӕй уӕ исчи фӕрисӕд, иумӕ уӕ разынӕд иу сӕсты зыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, рухс кувӕн